Ndabaramutsa mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu. Mu gitondo nabonye abantu benshi batwifuriza Noeli, hanyuma bamwe nabasubije, hanyuma kandi none nanjye ndabiteka n'ijuru kuba hano bantu mungana kurya kugira ndabifurize Noeli nziza. Mwese ikoraniro ry'Imana muri hano ndabifurije Noeli nziza. Dusoma amajambo y'Imana. Kuvyukuri suko tumenyeye tubivuga, umenya hari majambo twosoma kuko twayumvise ahagije, ariko ku mwanya uhari watekanijwe reka tuyasome hama dusenge Imana. None tutebeje twugure Bibiliya zacu dusoma amajambo y'Imana ari muri igitabo ca Yesaya igice ca 9 kuri umurongo wa 6 turongera tuhasoma amajambo y'Imana. Ego havuga ngo ku mwana tuvukiye duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzoba ku bitugu vyiwe, azokwitwa igitangaza, umujenama, Imana y'ubushobozi, data wa twese ahoraho, umwami w'amahoro. Yesu nashimwe. Naya majambo y'Imana tumaze gusoma n'amajambo atari make, tugize iminsi tuyasoma, nukuvuga tuyumva badusigurira, hanyuma kandi tuyakuramo amajambo y'Imana dufasha. Reka n'ubu naho nyene tuyasome. None rero ijambo twokuramwo nuko kandi umwami wacu Yesu Kristo ari umwami w'amahoro kandi yaje atuzaniye amahoro. Yesu nashimwe. Ivyo mwabiririmbye, mwabivuze, mwarabivuze, umenya twosega Imana tukabaza tutoro utagira amahoro ga yemwe muri ikoraniro ninde agaruka tugasenya Imana. Ariko reka tusome makeya. Umusazi w'Imana rero sari wayazi amajambo, hanyuma yavuze ngo umwana tuvukiye aravuga amaje wazoba ari acabakari wazoba ari umwami w'amahoro. Umwami turamwumva n'amashuze hejuru cyane, n'umutegetsi ari hejuru cyane. Ego buri bihe nta umwami ngira ngo abami ntibari henshi, tuba ko ari ka perezida niko twovuga, uruva n'umutegetsi wo ku rugero rwo hejuru. Uwo mutegetsi rero wo ku rugero hejuru kuko abategetsi barafite ibyo bagaba. Murabizi no muri iminsi ndumva bago umutegetsi kanaka yagabiye abantu ibintu binaka, kandi baramugabira baramuha abaramubona akabitanga. Kandi kuva kera hose n'ibwami baragenda gushengera bakahagabirirwa, bakabagabira inka, hanyuma rero akabara y'iminsi umuntu ashengeye ibwami akava yagabanye. Yesu nashimwe. Ni none rero umwami wacu Yesu nawe nyene rero yaje afite icagaba, umutegetsi afite ibyagaba, ikiragaba gikomeye cyane, amahoro. Amahoro kabisa, kandi aza ikintu gikomeye cyane abantu bagomba, abantu bashima, abantu barondera, batanga amafaranga menshi, bakora ibikorwa vyinshi ngo baronke amahoro y'amana bashaka kuyaronka. Kubera iki? Inzira bahuje niko batamenye uyatanga ko ari uyaja umwami ayafise. Yesu nadufashe. Amahoro ni ijambo ryumvikana. Amahoro ni ijambo ryumvikana cyane, ntawovuga ngo dore sigura iki. Amahoro n'umutekano, nituze, nihumure. Amahoro ni ikintu umuntu yosigura cyane kandi kiri mu buryo bwinshi. Atashaka kuba twicaye ngaha ubura tumeze neza, ariko abantu muri bo gata amahoro bafise. Ubu ari abantu kumbe bahora gushaka kuba ari ikintu kitari ibintu byinshi. Hariho abantu kumbe bari ngaha batagira amahoro, baratata ngo ntibazanye ngo ntibarose impuzu nshasha bambara kuno munsi. Abantu turi kumwe bafise ingorane. Hariho abantu bagira ati yamara muhira sinagize nka naka, umenya bafise amagoba bafise ingorane, ugasanga ari ngaha muga bagira ati ariko nawe ushika no munsi ntibeze ko kwanaka. Aho bakabura amahoro, baraha mu ngoro y'Imana kandi bari imbere y'umwami w'amahoro. Turi kumwe.
ariko aya mahoro umwami wacu yazanye n'amahoro y'igitangaza, si amahoro y'impuzu, si amahoro y'imiduga, si amahoro y'amabutike, si amahoro y'amamangazini, si amahoro y'ibinabiriya, n'amahoro yo mu mutima. Yesu nashimwe. Asanga uyafise ibera amahoro nyene, tekana gira ituze, urahiriwe. Ico gisigaye urindiriye no kuja mu bwami bwo mw'ijuru. Yesu nashimwe. Mutama wanje ariko turaga mu gitondo ruya muyingwa, ariko twaje twari ku mpanda guherekeza umuvyeyi w'ishengero wacu. Hanyuma rero umunsi rero yaba mukumbira mu gitondo tizina bakati ndavye kweza mbonye kucyo tubona ku mpanda, ati umuntu yoje imbere y'Imana kubaha Imana, ati uko inyuma y'ubugingo nta kintu bafise ivyizigiro. Siko biriga yemwe, ariko umuntu afise amahoro yo mu mutima n'ubutunzi bukomeye, kuko inyuma y'ibi azibonera umwami wiwe. Yesu nashimwe. Umusafi w'Imana rero Yesaya, iki gitabo ca Yesaya ni igitabo c'umuhanuzi mukuru, kubera kuko avuga ibintu vyinshi murabibona, ibice 36, ariko kandi nk'abandi bahanuzi Yesaya ahamagarira abantu kureka ivyaha, kuva mu vyaha, kuko abaza kwibabwira, arabibabwira akabivuga akabibereka, kandi abantu twarabaze kubavugana ko n'abaganza, abaswe hejuru, abami n'abaherezi, ariko kandi n'abantu bose. Yesaya rero arabahanurira kuva, akababwira ivyaha, akabahanura kubivamwo, agaca n'abagabisha ko nibabireka Imana izobagira neza, mugo batabiretse Imana izobatwara mu yandi mahanga babinyagano, bamererwe nabi. Hanyuma rero ubwo nibisubiramwo bakubaha Imana, Imana yongere barestori bagarukane. Ariko kandi ngo muri ayo masigarira yayo hazovamwo Mesiya, ariwe rero turiko turavuga ko azozana amahoro mw'isi. Yesu nashimwe. Uwo Mesiya arazoza, kuko ngo Imana isezerano na Dawidi azoba amasigarira, azoboreka mu Mesiya. Yesu nashimwe. Kandi yaraje Mesiya, yazanye amahoro. Yesu nashimwe. Tudatebeje rero, Imana imaze kurema Adamu na Eva ibashira ngaho bamutekano, bagira amahoro, barabagenzi b'Imana. Yesu nashimwe. Ngo baratera inkuru ukagoroba, ngo Imana ikazi kababoneka neza, ikabanezererwa. Yesu nashimwe. Ariko umugwanizi Satani ngo aridegiza, arihindura izoka, ngo azasanga babana, asanga wa mufasoni ego Adamu. Hanyuma rero aramuhenda, kuko Imana yababwiye ati iri tongo murigumemwo, murikorere, kandi muri iri tongo hari igiti kiri hagati, hari ikibineka rishi, kibi n'iciza ntimugikoreko. Ordre y'Imana, iteko ry'Imana, ntimukoreko. Nimwakorako muzogirana, muzopfa. Urupfu rubuza amahoro yemwe. Uwo ni mwanditsi ngo muri ibi ijana bihereza niwe yanditse ngo burya ikintu gigoye cyane kibabaza, yavuze mu rundi rurimi ngo ni kuba wiyumvira urupfu. Le sentiment de la mort, c'est ça l'absurdité de la vie. Umuyani Camus niba ntihenze, Albert Camus. Abasomyi ngira mwaravyumvise, mwarabisomye, mwaravyumvise kw'ishuri. Kuba wiyumvira urupfu. Uruvuga ugatunganirwa, ukagira ibintu vyiza, ahuba vyiza beze neza, mugabo ukiyumvira ko ejo hari iki, urupfu. Ariko ku bantu b'Imana naho biri uko, twebwe nitwiyumvira ku rupfu, twiyumvira kwiki ko inyuma yiba ari iki, ari ijuru. Yesu nashimwe. Adamu rero na Eva bari ngaho bameze neza, izo kirazira bahenda Eva, atawugira ibiganiro, aribagira ko baraganira n'Imana. Bakristo mumenye wo muganira. Aba France bavuze ngo entre les amis il faut distinguer le flatteur. Umenye wo muganira. Bakristo bari abanyabanga, umenye umuntu muri kuraganira wo hari uje kubwira ko azoza kuganiriza, arondera gukura mu nzira y'agakiza. Uragaba, uraba neza, uramwumviriza, wumva yahengamiye. Inzoka ihenda
Eva yimereye neza ari umukunzi w'Imana, iramubwira ngo none ngo ibi byose muremerewe kubirya ko ibi biti byose biri ngaha. Eva ngo yego, ngo mugabo umviriza ntuzewe, ngo mugabo ngo hari ikintu Imana yatubujije ngo niko twakiye kuzogira ingorane. ngo oya, Satani ni iki? Ni umugwanizi, ni umubeshi, niko ameze. Ego hanyuma rero aramusuka aramuhenda, avaho naho mwogiye gutaco muzoba. Eva ngo acaramura ararya nko hamarire ngo acakwa aho konde umugabo wiwe, ngo bacabagira ntibici tubwira ngo vyace bigenda gute, ngo baca basanga bwa bwiza bw'Imana bwagizende bwabavuyeko. Niko bimeze iyo umuntu avuye yanse yibagi amasezerano y'Imana, ico yasezeranye imbere y'Imana, imbere y'ishengero ngaha tubacisha ngaha imbere y'ishengero aba gice bashasha n'ubu turabafise batari bake, kandi tuzobabwira ikindi gihe ko hageze. Ayo muntu agasezera imbere y'Imana, iyo rero atirutse imbere y'Imana bwa bwiza, ayo mavuta y'abakristo aca muvako, amavuta aca muvako. Adamu na Eva bwiza bw'Imana bavako, ariko ndashima Imana yo mwijuru. Dusomye ngaha mu Itanguriro 3:15 hacavuga ngo iki? Dusoma amajambo y'Imana turabe iki jambo ry'Imana rivuga. Itanguriro igice ca 3 ku murongo wa 15 dusome. Havuga ngo nzoshira urwango hagati yawe n'uwo mugore no hagati y'uruvyaro rwawe n'urwiwe, ruzokumena umutwe nawe uzorukomeretsa igitsinziri. Kandi abarera uwo mugore, ivyo muzovyisomera, ivyo cyane cyane tubaze tubireke nagomba y'amajambo teje gusoma. Nzoshira urwango hagati yawe n'uwo mugore no hagati y'uruvyaro rwawe n'urwiwe, ruzokumena umutwe nawe uzorukomeretsa igitsinziri. Ijambo ngomba umviriza naho biro, kuko Imana yari ifise umugambi mwiza ku mwana w'umuntu. Naho vyabaye uko, naho umuntu yakoze icaha, Eva agakora icaha, agacaza n'umugabo we bagakora icaha, Imana kubw'urukundo rwayo, kuko mwaririmbye Imana kandi niko biri, kuko mwaririmbye abantu b'Imana niko biri. Imana kubw'urukundo rwayo ikiravuga ijambo ngo umugore nyene uruvyaro rwiwe ruzokumena umutwe. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Uruvyaro rwiwe naha rero, naha Imana yagomba kuvuga ko umugore azovyara umwana w'umuntu. Yesu azokwindira akahinda kihindira umuntu, agaca bugufi, akaza akavukira mu ruhongore, akabana n'abantu n'abanyavyaha, abasambanyi, abatoza kori, bari rero kugira ngo bashobore kongera kubonana n'Imana, kubana n'Imana. Yesu nashimwe. Niri sezerano rero naha tubaze gusoma rero, naha Yesaya ko arabivuga ko biteza kuzoba kandi vyarabaye. Yesu nashimwe. Umugore azovyara umwana uzomwita Emmanuel, Imana iri kumwe natwe. Yesu nashimwe. Kandi uwo muntu wari wazokiza abantu ibyaha byabo, naho bakoresha icyaha, naho amahoro agiye, azogaruka, kuko umwana w'umuntu azoza. Yari Yesu niwe yitegura umwana w'umuntu, kandi murazi ko Yesu yaje avuga umwana w'umuntu. Yesu nashimwe, Yesu nashimwe. Agarukana amahoro. Nico tuba dufise amahoro, nico gituma ufise amahoro, nico gituma ubundi wese azoza akizera umwami w'amahoro, azoyamuha nawe akayaronka. Yesu nashimwe. Ariko nitubaje gusoma muri Matayo, muzohasoma ivyo twatuvuga ari Matayo 1:21, muce mwongera musoma Yesaya 14 kugira rero dutere tuje imbere. None kwayo mahoro yaje mw'isi kandi umwami wayo ariho, niki kibuza ko abantu boronka amahoro? Niryo garukana gufitiye rero, niki kibuza abantu kuronka amahoro? Umvirize bwa mbere ni vyinshi, kutumvira ivyagezwe n'Imana. Iyo umuntu atumva ivyagezwe n'Imana aba ariko yitesha amahoro. Dusome Yesaya 8:18 nyene, iki gitabo ca Yesaya
4:8 ku 18. Ndakwifuriza shengero ry'Imana kugumya amahoro ya Kristo Yesu. Umviriza, ndabifuza ko mutogira ikintu cyotuma amahoro boyanyagwa, kandi kugira ngo yanyagwe nuko mutokumvira Imana. Ariko ndabifuza kumvira Imana. Yesaya 4:8 ku 18 havuga ngo ivyo uba warumviye ivyagezwe vyanje. Sizi ko twahashitse. Iyo uba warumviye ivyagezwe vyanje, uba waragize amahoro ameze nk'uruzi, kandi ukugororoka kwawe kuba kwabaye nk'imipfunda y'ikiyaga. Yesu nadufashe cyane. Iyo uba warumviye ivyagezwe vyanje, umviriza rero, muntu warose amahoro y'Imana, muntu wahuye na Yesu Kristo, umwami w'amahoro, umukama wa hamwe muri byava ngo umukama w'amahoro, nico kimwe bacava umwami w'amahoro. Yagumemwo, yagumye, yafumbatire kugira ngo nta kirikirira kibe cyo gukuramo. Icyo teke gukuramo ni iki? Kutumvira ivyagezwe. Umviriza ivyagezwe vy'Imana. Ivyagezwe ni ivyaye kutitera tunyarutsa nibi. Imana ibwira Yosuwa imuhaye igikorwa, Mose amaze guhwera. Koze Imana Mose umuntu mwiza cyane, mugororotsi umuntu mwiza cyane. Niko bibiri imushigira intahe ngo yari umuntu mwiza cyane. Hanyuma rero amaze guheza igikorwa c'Imana, Imana imaze kumwihambira yari kamubika ahantu iziwe yonyene. Yosuwa yari yarateguwe n'uwo mukozi w'Imana Mose. Hanyuma rero Imana imuha igikorwa, iramubwira nga kuri gice ca 1:8 iramubwira ngo muri iki gitabo c'ivyagezwe nguzobirimbure ku burago ryari no mwije kugira ngo ivyawe bizogirente bizogene neza. Yesu nashimwe. Ibi vyagezwe vy'Imana, mwumviriza tuvyumvire. Musavye Bwana Paulo alikira Timoteyo gice ca 2, icete ca 2 ca Timoteyo 3:16 aramubwira ngo ivyagezwe vyose vyahumetswe n'Imana, kandi bigiye kimaze kugira kwigisha umuntu ngo bikamutoza indero, bikamurongora, bikanamuhana, muko bikamukosora. Donc ndavyumva kugira ngo umuntu w'Imana abugizende ushitse kandi ashobora gukora ikuba c'Imana cyose. None ga yemwe murumva umuntu w'Imana akomeye muri ivyanditswe ibi vyagezwe ibi aca munashitse. Yesu nashimwe. Ijambo ry'Imana tubwira ngo kira nta bantu mwarimwo, umva kira nitwara abantu nitwari dushitse, ariko tubaze kwitonda ibi vyagezwe dushaka abantu bashitse. Yesu nashimwe. Dushaka gukora ikuba ciza cyose. Yesu nashimwe. Ibi rero tubigume twavyitondera, duca turoba tuba amahoro y'Imana. Ijambo ry'Imana rifuze duca turonka amahoro ya Kristo tuyagumamwo, kandi twahawe n'umwami, kandi twahawe n'ubufisa amahoro, kandi tutayata ngo ntabuza gukura. Yesu nashimwe. Ikindi cyo tuma amahoro aguca mu mwanya w'intoke ugabe ni Yesaya 5:7. Iki gitabo turagisoma cyane, ego twabanje kukivuga kwituba cita gituma, ndetse igitabo gikomeye cyane twarabivuze yuko mbese bacita ko ari nk'ubutumwa bwiza bugira 5 kubera buvuga Mesiya mu buryo burebure. 5:19 havuga ngo iki muri Yesaya, igitabo cya Yesaya nyene 5:19 havuga ngo ni jewe ndema ishimwe riva mu minwa, amahoro abe ku uri kure no kuri hafi, nanje nzomukiza niko rahavuze. Ariko umviriza abanyakibi bameze ikiyaga gisuriranya, kuko kidashobora guhwekera, kandi amazi yaco azikurura isuri n'imyanda. Nta mahoro kumenya vyaha nikoroha Imana yanje ivuze. Umviriza abantu b'Imana tugabe kimwe tuvuye muri vyagezwe vy'Imana, amahoro araducika. Kabiri, twirinde kwa abanyakibi, twirinde ibibi ko turi abantu b'Imana, kugira twe muri ayo mahoro, kuko abantu bagiye mu bibi, amahoro ya Kristo yaragiye.
ibaciye mu myanya y'intoki aragenda ubara atavyizigiro. Ariko ndakwifuza muntu w'Imana uri kurumviriza, uri kuranyumviriza kandi kurumviriza jewe kumviriza ubutumwa bwiza, ntuje mu bibi, umuntu w'Imana waramenye Imana, ugume muri Kristo Yesu, ugumane ayo mahoro. Uwari Zaburi 5:1 50:16 nawe nyine twoshiraho amaso gatoya tuyarusa, havuze ngo iki Zaburi 50:16 havuga ngo umviriza, ariko umunyakibi Imana iramubaza, wiruhiriza iki kubarira abandi amabwirizwa yanje ugashira isezerano ryanje mu kanwa kawe? Ko wanka gutozwa indero ugashiburira amajambo yanje inyuma yawe? Iyo ubonye umusuma wemerera nawe kandi ufatira n'ubusambanyi, uhaye ikibaka wakawe, urubi rwawe rwigendera ubugunge, wicarikwa no kuvuga nabi uwo muvukana, urementaniriza ubuvukanyi wawe bwite. Ivyo urabikora naje ngahora ukiyumvira yuko mwaje nawe rwose, ariko nzoguhana ndabishira imbere y'amaso yawe uko birikurikirana. Ijambo ngomba boni iki niri kwanka ibibi. Ivyo bibi Bibiliya bidondaguye, iravuze abanyakibi, iravuze abasuma, iravuze abasambanyi, iravuze abagunga, iravuze abarementanya. Ivyo nivyo bituma umuntu atakaza amahoro ya Kristo Yesu. Ibibi ko umunyakibi umuntu w'Imana, abantu bakaniha, umuntu w'Imana, abantu bakababara n'umuntu w'Imana, ariko nawe ari umukizwa, ari umuntu w'Imana ngo yita umukizwa, baca ngo yita umukizwa. Hari nawe mbere baca basirino bagira ngo mukizwa par ironi, agahemo. Je ndaboza abantu bita ngo mukizwa kubera agahemo n'amakogwa kabisa, batabita mukizwa kubera kijijwe mugabo, kuko bazi ko yari umukizwa mugabo par ironi, agahemo kabisa. Yesu adufashe ntitube kabisa abanyakibi, turi mu ngoro y'Imana ngo amahoro atujya kisa tujane, twahawe n'umwami wayo. Ikindi yebwe abantu b'Imana, kugira amahoro y'Imana, amahoro ya Kristo Yesu tuyagumane, nuko tugirane, nuko twirinda kuvuga imirenzako, mu yandi majambo twirinda kwihana nabi. Yeremiya, umuhanuzi Yeremiya, dusubire inyuma gatoya cyane tuje imbere bivana uko umuntu abivuga. Yeremiya 8:11 Bibiliya tubwira ngo mwumviriza yemwe, kandi mwumviriza. Yeremiya 8:11 kandi bapfuye imirenzako igikomere cya wa mukobwa, ari bo abantu banje bavuga bati namahoro kandi ata mahoro ariho. Umviriza, iyo umuntu rero avuga imireza cyangwa agiye kwivuza imirenzako, bagaca bavyumva rero, baca prescribe imiti rero kuko bababwiye. Umviriza rero, iyo Imana iravuga ngo umukobwa avugwa muri Bibiliya, umukobwa avuga barinde Isirayeli. Tuvuga yemwe, turikubega yemwe. None aba bantu bwoko bw'Imana bwarivuza imirenzako, bakavuga ngo barihanye batihanye, bagaca bagarariza Imana. Muribuka none muzi ingene bavuze ko bimeze neza, abonye ivy'Imana yakoze ku kiyaga gitukura, ingene baririmbye. Ninde yateye akaririmba baje ku kiyaga gitukura? Miriam. Mugabo mu kanya gatoya barazi ingene batase ngo Imana yagiye kudukura muri Egiputa, ngo twararya twaramwa twaragira. Ewe bwoko bantu b'Imana, ndakuri ijambo rero kwihana imirenza ko bantu bakarenza ko ntibavuga ukuri, ivyo bituma umuntu abura amahoro. Zaburi 51:14 kora nk'uyu muntu w'Imana kugira ngo amahoro yawe uyagarukane, kuko Yesu yaje ari umwami w'amahoro. Kuri tuvuga twaje kugira ngo tuheze umunsi oya, ariko twaje kugira ngo twibukanye cy'uwo mwami wacu Yesu Kristo turiko turibuka yaje gukora ku isi. Umviriza Zaburi 51:14 havuga ngo unkize umwenda w'amaraso y'umuntu, Mana
we Mana y'agakiza kanje niho ururimi rwanje ruzorenza ijwi ruririmba ukugoroka kwawe. Umviriza, unkize umwenda w'amaraso y'umuntu. Mana we, Mana y'agakiza kanje niho ururimi rwanje ruzorenza ijwi ruririmba ukugoroka kwawe. Umviriza rero kugira ngo we watakaje amahoro, ama Yesu yazana umwami, yazana uko umwami twavuze ko yarafise ikidazanye gikomeye cyo kugaba ku isi. Amahoro abantu babuze, amahoro abantu barondera mu ntambara, amafaranga y'agaciro agatakara, umwaka 2, 3, 5, 10 bari kwaragira ngo bagwanwa rondera amahoro bikanka. Najya kubwire igituma amahoro ashobora kuboneka ku isi ni kubibagira ikintu ko atanu bavuga no kurira mugenzi we, kuko nabonye ne bwabo mitima yabo nta kuri kurimwo. Harimo bwabo gunge twabona, harimo ugwango n'abanyakibi, harimo ishari, hamwe inzigo, harimo ibigiri byose, harimo ibibi. Kugira ngo rero baronka amahoro nuko bokora nk'umukozi w'Imana Dawidi aravuga aratura neza, kugira ngo amahoro kuri wa Noheli ugende gufungura ivyo ufise byose wabijyagende kujya biri ukabinezererwa, nuko bokora nk'umwami Dawidi. Iganuke kuri wewe. Umviriza, aravuga ati unkize umwenda w'amaraso y'umuntu. Uwo muntu songune ni Uriya umuheti. Dawidi aramwicisha. Ewe badari ziza kweri, razi guharira kweri. Nijo warakoze vyose birege ivyo bireye ko wovyumvira upfe kwemera gusa. Dawidi atanga icete agiha umuntu ikiza kumwicisha. Arababwira ngo ejari kikete ngo rishire yo yarinde yo wabo ofisiye do mukuru w'ingabo ajari kete atazi kirimwo mugabe cyari kirimwo cyababwiye kete rya gushikira umuntu nyene umushire ku rugamba rukaze kugira apfe, kandi akiriya muziza kwabwira ngo icyaha yakoze cy'ubusambanyi n'umupfasoni wiwe rikimenyekana. Ewe bubi bwa Dawidi, ariko Imana ni nziza, ibi byose umwami w'amahoro kwere. Umviriza wenyene rero kugira ngo ayo mahoro yagarukane, ururimi rwiye rwongere ruvuge, yongere ashobore kurira ibishimwe, yongere ashobore kurira ibyahanura abandi, yongere ashobore kuvuga ibyavuga Imana ikamwumva. Aravuga ati unkureko umwenda w'amaraso. Mayani majambo umbabarire kuri Uriya nicishije, nkazesa amaraso y'umugororotsi we yakandi ko wacimate. Sinshobora kutaha muhira ngo ze kwirarira muhira abandi bari ku rugamba, kirazira. Mugabo arakoresha amanyanga yose ashobora kugeraho amwicisha. Icyaha ni kibi, icyaha ukikugwa ko ukaronka amahoro cihanye. Iganuka yagufitiye kuri umunsi wa Noheli umwami w'amahoro, mbega urayafise ko yazanye. Ni iki kujira amahoro? Twabonye ko ikiri kushaka kubuza amahoro ari kutagura ivyagezo vy'Imana, kandi ko ari kuva mu bibi, ko ibibi birabuza amahoro abantu. Dushaka kuronka amahoro umusambanyi, oya urumwicanyi, urumunyakibi, urumugunga, wiba, utukana, oya wagize abandi bibi, oya bibe yakwiye kunzira. Dushaka kuronka amahoro kandi wihana imereza ko ajogira neza, nuko kwatura nka Dawidi ukaguti Imana ngirira imbabazi nkura kumwenda wicakana kurakizi, hanyuma rikashobora kukadira amahoro watakaje, akongera agasendarisha nk'uruzi. Yesu radufashe. N'amajambo y'Imana mwese mubise Imana bahezagire. Yesu Kristo utanga amahoro, twashimye twakengurutse uyu munsi muri kino gitondo kuba twaje hano mu ngoro yawe tukagaburirwa y'amajambo yawe y'ubugingo, tukamenyeshwa iyi nkuru nziza yuko waje uzanye amahoro, waje hano mu isi kugira ngo abari mu mwiza bave mu mwiza baje mu muco. Warakoze Mana Data wa twese, urukundo rwawe ntako twoshobora kurusobanura namba na gatoya, ruraturengeye twebwe abana b'abantu. Urukundo rwawe ni rw'igitangaza. Warakoze kuturungikira umwana wawe ukunda Yesu Kristo akaza hano mu isi arondera umwana w'umuntu
kugira ngo tuze turagwe ubugingo budashira. Nushimwe n'utazigwe. None rero muri uno mwanya tugira tuhave tuja mu mihira yacu, turasavye Mana kujana nawe no kuzigamirwa muri wewe no kugendera mu mahoro yawe no gutinya icaha ico tuma kidukura mu mahoro. Turasavye cyame gitsindwa iminsi yose. Turashima n'ingene wabanye natwe muri uyu mwaka wose, ingene watugiriye neza. Nubu turasavye Mana uzoshishikare kubana natwe muri uyu mwaka tugiye gutangura, uzoshishikare kutugirira neza. Impwemu y'Imana ishishikare gukomezwa muri twebwe, ingabire z'Imana zikomezwe zongerekane muri twebwe. Ushishikare kutugirira neza mu izina rya Yesu Kristo. Uduhe kurorera igaruka ryawe, twihangana tugenda nk'uko ugomba, twatura ibyaha byacu neza, tugendera mu bugororotsi. Urakoze kuri mu ruhande rwacu, uramudufasha, uramutunesherereza. Urakoze kuvyumvise, ni mu izina rya Yesu Kristo, amen.